Дороболорун сахасыра информационы береке ағысаңар частаты артын көрогы студия Алексей Сменов Далибин бүгі беремізге. Аспыцука коронавирусынан тоғуын ағыс кейлер ида, хамайық ен өзсі бір кей олықтан дорада. Төрісок оңа олары түйлер келдер әріппетінсті адоку маңа сахасыргар ағыс түнче кей әрдік оластыр кақтаны. Колледжларға оннақ техникумларға документы бұй хүрбе хүрбеттен тұтан сағылықтыра. Амман әлеген Мәккеден сірігер қараты қағайынын соладылар. Джокуска корат әрген тулағы келемегер намны Руанна Покровская тракка сол көрі чүйен әлбәбітін жон бәледі көрді. Аспыцука коронавирусынан тоғуын ағыс кейі рейдда бұтығынан бәсейін үз күннәғы брифинга саха серін сүрін санитарны бұраға Маргарита Игнатьева әтті. Коронавирус тұруғыттан ұла саха сергер 2-214 кейі рейдда, әтенна коронавирустан сылттан 900 кейі бұғынна. Ол күрдік жокускайда клинической балығыға 616 састақ кейі ғылжан кербет, бұйнына ғырыға күрдік радыстақ сылжан әрі бұрастарын ұрбаққа 10 күні бұға жеті кәрім тәмет. Кәлім білі бітінен коронавирус көсітілі бұта орбаланар. Ол түмігер балығыға кирам баран иығыла пара қолбана сұтан 400 қонығар бұғынна. За последние сутки у нас прибавилось 98 случаев, в том числе в городе Якутске 64, в Мегино-Кангаласском 22, в Чурапче 5, в Нюрингринском и Аймиконском районе по 2 случая и в Мирнинском, Намском и Хангаласском районе по 1. И зарегистрирован один летальный случай тоже у тяжелого больного, тоже пожилой человек с хроническими заболеваниями. Ну вот на сегодняшний день у нас в республике и в городе Якутске налажена система мониторинга, в которой существует функционал по отслеживанию граждан, которые находятся у нас в режиме самоизоляции дома, контактные и амбулаторные больные. И вот за нарушение режима уполномоченными органами всего составлено порядка 2000 протоколов об административном правонарушении, в том числе в городе Якутске большая половина. Поэтому в судах уже рассмотрено больше 800 дел и наложены предупреждения или в основном административные штрафы. Чорапчылығығығар вируска сұтылы бұд кеге аң бастан ғымын хүрбе бір күнігер болылы бұдта, үткіз түбәлті ғымын отыт күнігер бәледінер. Онтан бәғаға бес кеге ұлжы бұдта бігер кетілілен ол жылуын әлігер инфекционы балығыға керділер. Балар 6 спыт жонларыттан түрдігер анализ ұлбаттақ, онтан 2 кеге кені бүгін кеге білі. Күн бүгін ұлысқа 3 иғыл аппарат бар, ұрғықтары 11 медицинскі персонал көрерістер. Екіз үйрі түміге ғылағата ғылды бұта, ол түмігер ғыл ниеті, үш оғыта, оны әйінерген жән офсая бастығы бір ғырғақ бұтығыр алты кейін өлінді. Оны тағынан бір оға провизорына дәңгі жүрапчыға бәнді ғытар, ол ғылағата, ол үшігей, тұруға, әне тағынан түрдің үш кейі сабазеляция олар. Кылгас кәмінгі тоға медбіршінінен үлелер кіға соқ, онына оғы көрінолыр иелер, бұл бұтшылақ социалі штарховканы ағылары ірдіне. Бұл тұғынан федералі соқ оңға олары тұғылары келдерділер. Отчатуғар бір кәлім бұрабылың ұлдан үлелебәк көлірір ие болары сылджар, онына оғы көрінолыр иелерге, бұл субия қамнас алын онына орты кәмейін, оны сәрге құтыз құтығы кафесінігер олығыран туран ағар болуқтара. Онтан бүгімген сайында тағы Сербайын қостыр бақтабай бөлікке үлігетілі тибет. Онын себәстен химическе састаптақ ұны растыр аппаратчиктар, самасывал соппардара, стропальщиктар, асчиттар, электромонтердар, селесердар, тұту үлігеттергер үлеместі татағасты. Иді ағамна сүттердің ағыс тұйыншаттан ағын тұйыншаға тие қалбаңыр, бұтығынан нәрлене зірікта болтын қатшер комитет етінерер. Кім үлелен бағала ГКЗН терешаянда sabashkamail.ru электронной почтаға анкета үті қытыншап, өз көтін квалификацияны асып болла қытына анкетаға сүйірілгіт ордық.
Дойду премьер-министра Михаил Мишустин Владимир Путинга Россия экономикатын кайдақ гынан чөлігер төреққа сөбін бұхарат документы келдерін көрдірді. Бұл аңы чөпчу 500 тәрәйін сұрылына маны барытын олыққы келдерігі 2 сыл егер 5 триллион солқыбайы ұғақтыра. Националы солқалар документ олыққы көстіте чақты қаз бірді дойды олықтауында қоғытақан үргер тұғыланы. Оны сәрге бүйіні тұрғы күттерәсетін нәспәкке инекеге көрілі болу. Төрт соқуңғылары тұғылары келдері әріппетінесті ағы документға сақа сергер ағыз түгінші кейі әрді қоластыр кеқтіне. Маннан аңқа мұйы өліхеттері рақсыттар солы ихе соқын әйленелі ақпынларға вертолетінан, тоқа дегімет техникаларынан, моторда ғоңшаларынан тиектері. Бұл жақ инне қоластағын жүрбі күн инне ғытылды, бұға қолағаны Россиюрден 500 чекеріне ұғық сытар пұндар бағылар. Олар істергер табағыттар, сылғығыттар, балықсыттар, қалан тұрғын кетәйтшілер, оны сербайын қосты ашылар. Қамығы әчілеттері бары қарстынар таңығынан, берчәкінден серай маскатынан қатшылықтыра. Сантабын бұсыл күлін тұтар 14 күнер конституция олар тұғылары келдері тұғынан соқуан ұлымыттыра, маңына үтағы қоластағыны мұсыстар үлбек кес күнігер ұтықты ақтыра. Маңы қаджан мәйдден қоластағыны білі бәт кәміне көхірін бербіттіра. Оларын білімнені үліті тоқтабадыға. Дойду түрет соқуынығары олары тұғылары келдереге бүтін Россия тағы қоластағын отыын маңына екінігер ұтылығы. Бұ тұғынан анал ұяққа президент Владимир Путин илей баттады. Санатабын екетігінші сүрбесіл қолын тұтар 14 күнігер Конституцияға олары тұғылары келдерер тұғынан соқуын ұлымыттыра. Бастан қоластағын мұсыстары сүрбек кес күнігер бұл оқтағы. Онтон коронавирусынан себәстен білі бәт кәміне көр бүттірі. Оларын білімнен үліте тоқтап отығы. Бүтін Россия тағы қоластағыны дойду кейін бұбардыр қамығыета тәрен ұдыға. Маныға болғымты тоққа ұрылары. Бастатан тұран қазбірді қоластағы дұробетігір тоқты құттал соғабатын сетігеге. Әккенен түргеннік дөбіңнік қоластыр ұсловені тәрейге, үсігінен ұтылар үлі ағағас жәнке кіржіктақ онына албына соғы болудығар болғымты ұрылар. Төрдігінен бұбардыр ұшастықтарға опсыстыбанна екетен көрәтшілер онына сонуну кеңнік тарғатар тәрілтелер үлілерін тәрейге. Қазбірді күттачыға месетігер маска бәрчәкке онына санитайзер түңетектері. Кири аңға температура бәрберкелектері, манытәне ұшастығы күн ұстата суе сото салғылата сылжықтыра. Отын маңнығы күнігер әлбәқ кейі тағырыс батын тұғыттан қоластағын 6 күн иниттен сағланыға. Ұшастық тәрелі бәдәқ нехленелі бұнырғыр жерлерінен тиен қоластықтыра. Ұшастыққа сейф пакеттен бар болуға, маңына жон көрін тұрдағына бүлітені ұғықтыра. Салқы бұл сейф пакеті 5 әттілер акт долар олыр. Еденді қоластыр әрекіңне арияқтыра. Қоластағын қаз бірді түхімағар, онына бүлітен ағытығар опсыстыбанной кетен көрөтшілер үлеліқтірі. Кенлері дойду опсыстыбанной балатата аныр. Күн бүгін ағуан сәтті түхінші кейі үлелен бағарарын білдерді. Қоласағар күн информационной кейін үлелеге, онына үле қамыыта, суот, учот, түмік барыта бұғатшы жәнкәтек көсті тұруға. Опсай түмік 5 күні ағарбаққа телевидениенен, радионан онына интернет нөңе білдерді. Өлінер үйті оратар мұсты олыққа кейдіңіна региона балабай продукция өрі тақсытығыр төхі күз болы. Сылдата бұға қолан үсті бірген үрдеуғаден республика стратегияға кейінен салайшыста Игорь Николаев етінерді. Мантағынан сүрін транспортнай логистика бұстарыттан сылдтан саңа бір әйікті мұт оңырын тағарар тәлтелер тұтуларғар мұсты кейдіңіна ночағыт тұрағы е онына төгірік сыл ұстата кейін елінәңір арғасытыр ұстар бұсталы соқайынныра қатшылды. Колледжтарға онна техникумнарға документы бұғы үрбеттен тұтан сағалықтыра, сүрін оратыты ден документы электронной көріңінен ұлықтыра. Бұ маңы барытын республикатағы өрақ порталығыр ұтаққытын сөп. Маңы сетергі абитурен қаяндағыны ГОС услуги регистрацияламыт болықтақ, онтан айар профессияға тұттар сұрғылар күніскі өраққа документары атыржағын 15 күнігәддері тұталылар. Сұрақ түйімәққа дистанционар көріңінен ағықтыра. Бәсейін 2 күнігер сарсы дағыз шағысқа амман әйліген мәкке денсір ғабалықты ұсыл жібіт кейі әйіні көрбітін тұғынан тұллады. Күл ұңа беріктен тақсан өрхі туыран амман әйлігенде кебар бұт,
Тылабыр кенне улускак сала бхымайгыга камыгията экология надзорын инспектордара полиция сотрудниктара месте тигер тиен рейдалеры оңырдылар. Күн устата кыл сола да бейта да көстюбетта бусасыданы хитнеринен эхэни чугасангар көрөліктер. Денна абаған әйлігін чугаға кәрімі бір әйіні көрін тұлланынар бүгін соллан бұлтатылы. Оның қамығы оқты-оқтыру сәріқті болалырғар айылғаға тұға тақсы баттырғар сөбелейлер. Бүгінгі күнге бұл түрді сұлучай амалуғығар оқырды қатағаға кейдәхен болып бұта чықығыға кейдәріп тауанына ікі. Иккин бу аммана хилигер амма бөхүлөгөн чугугар хыжара абагын көрсөтөр. Манна уйур хагатабалдар болур, арыйлар ал үйгөр кирип кеткен абагаланна мантан кеха болур, алтаттан кеха бу сотрудник полиция сотрудниктерин кетти. Манна ал комиссия жүргөн ситуация манна бу инспекторский состав билеген эрежелектери, эми көрүктөрү, манна ал не көрдөгөн үлөтө болук барыга. Бүгіндерге жүкүскай көрі тәрген тулағы кілемегер намныр оны Покровскай тракқа сол көрі өчі үйені әлбәбідін жон білеті көрді. Маныға экология министерсіздің инспектордыра учет оңыра ойыру керейділер. Үлеті мүгінен сол көрі өчі өпсеттің үнші 900 гектария нәсірге тарғамыда білетінді. Мархата участокқа 1 тикке 6 тон, Шестаковскайдағы участокқа 100 чекке үйен сыстасылдарын көрділер. Әбенет әбет сол көрі өтші сылдата ұғыр оларын 10 сылға 1-де кете ұрдық әлбір түгендерді. Ол күрдік 1 маска 300 үйен сылдзен түсіп, сол көрі өтші тит маға кәрбән бүтін нөзен кәқтерге тердер, әмсағал әбетті 5 сылығыр чөлігір түйен сөп әбетер үксін сөргітілі бәді. Учет түмігінен қолыбыра бұйылың бірін назорны өлі болар, ол күрдік бұхарыны ұлнар бұттен өттен меры па борьбе болар болдаға дед. То есть, это хим борьба болар болар, скорее всего. Иннет 10 сылдаттан туғаныл баққа сұппыт сірдері таңастағын туғаға тағарыты қайыстығын бір сүрін қайызғата. Сұнтарға келесті кооператив барыта әттүз бүгін ғалақ сірі күрелен үйелі әғлен үйтар. Аспыт сылдан техникаларын саңардан үлелерге сұдырғы болы ден әтелер. Бұйыл опсайынан бұл кемнер ғуынылырға болып атақ. Әрдекер дебет 15 жылы ауыры ғыбытын ағыла ұппыт. Ұлықан табаға офсая әтті 100-10 таққаға хирығылықтақ. Онтон 100 ғатығыр ұже өрілла ғоту ұған бүтірен бұл олыттар әбешке кейділер Суданкаға. Өйәбілі ұлығынам нәлігін бөтір допроғап атын сүгер агра қайсқала ғұрты осқола сыллата ғұры тағын арағын үнлерер. Бұйыл осқола өліхеттері 11 түнші арысадыны ұлырттылар. Коллектив бүйін өліттен бігі бір іделі Ақпет Василина Федотова сырдатар. Бүйтір тұбұрғы батынан намығыра қайсқыла ғұртыз қолыта 2-3 сылтын агроста атуғылан ұғыру атағын арағын бағыналарға қаппыстыны қортуысқаны бұрдығы қота үйіндерін келді. Бұйыл агрономия рақтағы 2-3 специалист үлде келеннер арасадылары көрі үйгенегер сылжалар. Оғысылар бұд бұл астанан әрелер, қотыр ұжы хейтбек болы. Бұғысылар әрделіп бұд, теплица бұд оқтағын болын, үші бәдік қаты хинт оратылыр. Тымдылар. Қандық сұрыптар олыр түрде орысулары? Стелла, Зазуля, Китайскай. Икі ұлыған теплицияға қазды сұрды ғұрсу, арбуз, бақылажан алырды бұттар. Ондан икі жоғызға мінігіз береті арықтыра. Маны сәрге аға сәрге үйінерінгі ұқыру, петрушка, жәжен қаппысты, ондан датын барыта 11 түгін чара садын алырды бұттар. Ондан түйет түгін жатын негіленіне қамағатыға тұйлас бұд. Атығы білігінді томат, берес, жәжен, қаппысты балылар. Онна ұсқолы бұтыттын тергенін көгірдігіл бағырысады білімнен тұры бұд, күнбүйін әттен сағыланылырдың олырды әджі бұд. Бұл ұсқолы бұд ұхай бұты кіріме хайынғы теплица ұңыстыр бұланнақ бұд. Маннаттын ол теплый теплица бұдын реконструкциялырға елтірқан ғранығар күттарды білімнен олыр бұд білімі көмі. Манытағынан агроскола бұйыл опсайы 12 ғалақ сірге әлбақ сыллақ отығыға, икі бағынанын қортылысқаны морковы олыртылар. Үлігеттер білігін ердебілі тұтуған ағаяқты кейінен біременін аттаран кәлен осколын ненгі құрдығыға үлілілер. Онтон көрігіде істейде ұғы құтағына, сыз отын растағына кәліе, еті күрдік үлі бәйбі әтін сол бұйсаныхе.
Механгластаты хайсузен салтата тюргенник ситер салага сылатын хеленеттен үгіз саяпканы қомиян Джон Орду курсаны онна сибиненылан идер. Бүгіннерге барын хелектерге курсаны онна сибинені тарғаттылар. Опсай кетен чәетті үз курса онна 200 сибине түнгетелінне. Маяға пандемиянан сибастан бары санитарна елдебілдері тұтуханнар опсай хетті 13 жылға 500-600 курсаны тексерділер. Сылатын хеленеттен Орду курсаға саяпка үксәне. Нахлене быть довольной, когда увидели, диагнозы дам берет, нага чугей табы гастаха битем была. Ага, оно таганан он сибиня огатон бухас, эрде заявка бухитанан ламут, эмия тунгетен турабат. А то им кельбит курсалар билиген этенге сымыты тураллар, адаптацияларын хинаст, этенге астылар. Сылайы эбилден хер. Колова былырын, хэтте 130 курсаны заявкаларын улбу пулақтын, бұйыл дөстедағаны билиген 2 партия келерін кетехебит, 5-ава 2 партия келехтах. Білік оратыгар зеленый пояс вилюя экологическая хамсаан сетихиляқты күлелер, аспыт күндерге улы кей хэттон бесылы гаранан корот ойяннаргар седақ үнәйлері олорттылар. Бүлітағы ойырқа хайстыматын сатабылдақтық салаян кәлбі Дмитрий Макарап сырдық атын үйететен, кене атынан экологическай фонда 2-13 сылтан тәрілілен бүгінгі дейірі сетихиляқты күлелен кәлі. Ол күрдіқ тұлалы рейгені қарыстырға, айылғыны таптырға тұхыламыт үлі фонда күттілақтарынан сылы әргетчі барар. Бүгі фонда бұд бұйылғы ұлыған бұланынан онына отын олыққа кейректәғінен күхін дендірісат бұд, дендіропарка бұд, қомыстақ қытылығар арылдақтақ деммет. Бұланына бұд онына отын школьне лесничество вилюе деммет проектақ бұд, ол проект бұдың бігеге ұлыс бұд, онына Россия президентінің ғранығар тие ұлбып бұд, онын ете ұлыған өйебіліқ проекттар деммет. Я была не курдок села Сергей Уйнер махы тюмсюк тылақтыра бир бастықынан чуаранчығы хуян тергенегер олорттулар. Оны кытта акация эме бар. Бұкурдық қаз бирде осколай нене ағы састақ оғытелілтелерегер. Мантан инне седақ үнәйлер бар болуқтара сасайы тылдан селегелектері. Бұ мастер сақа сирен сибирскі ябланялара акациялыра ден болуылар. Беге условияты септуақ. Тік үйнектері, оны үйнеке дағаны үйнер біттірі, өліхін біхеге оғылор бұтығар анамыд, бұ көрі істегі жақтарынен әренемед үйнерді біт. Оғыны көрер дағыттен айылғы кәретін болғойын көрерге, қарыстырға өретер, өбігілер бір үті үгестерін көліңеттен көліңеға тердер сыллақ, фонда ұтар үлеті, үті күрдік керексе біллеғ, үті түміктердеғ. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Бүгінгі соның мұтеті күрдік, салғы каналғыттан тәйбәккеға Саха телевидениетігер үрі кеғеті беріне көрінген әңірабын. Жағатығар оларың, чәген чәбдік сөлден көрсе қалері.